Saya Prawesti Jatiningsih, bagian teks dan accounting PT Kasih Setia Mina dan PT Anugerah Kasih AKP. PT Anugerah Kasih AKP berdiri sejak tahun 2014 dan untuk PT Kasih Setia Mina berdiri sejak 2015. Kedua PT ini bergerak pada bidang penangkapan ikan. PT Kasih Setia Mina dan PT Anugerah Kasih AKP dibantu oleh tim profesional dari Assetto Konsultan. Program Accurate ini sangat membantu dalam penyusunan laporan keuangan perusahaan kami. Karena program Accurate ini mempunyai fitur untuk membuat laba rugi tiap-tiap kapal dalam satu perusahaan. Jadi memudahkan kami dalam membandingkan pengeluaran tiap-tiap kapal. Maju terus SAC. Halo semuanya, saya Ahmad, CEO dari SAC. Saya ingin menginformasikan tentang layanan kami yaitu Seto DigiClass, di mana itu merupakan platform berbasis online di mana Anda dapat belajar Accurate secara mandiri, berisi materi serta video kasus-kasus tentang Accurate, baik itu desktop ataupun online. Lebih lengkapnya silahkan hubungi nomor di bawah ini. Terima kasih.